Leviticus bung 12. Nau neih khit a numeite kisiansakna. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante kiangah, numei in nau a pai a, tapa a neih leh ni sagih sung sianglou ahi dia, numei dan ngeina hun lai a a sian louh bangin sianglou ahi ding hi. A ni giat niin a tapa zakmong vun a sum ding ahi. Sisan ziak a kisiansak in ni 33 a om lai ding ahi. A kisiansak ni a kim mateng thil siang himhim a khoih ding ahi kei a, mun siangthou ah leng a lut ding ahi sam kei hi. Nau numei a neih leh bel numei dan ngeina hun lai a a sian louh bangin nipi kal nih sung sianglou ahi dia. Sisan ziak a kisiansak in ni 66 a om ding ahi. Tapa hiam tanu hiam ziak a kisiansak ni a kim chiangin halmang thillat dingin belamnou kum khat a upa leh khelh thoihna dingin vapalnou hiam, vakhu hiam, kihoupihna biakbuk kongbul ah siampu kiangah a hon tawi ding ahi. Aman Toupa ma ah a lan ding a, kilemna a bawlsak dia, huchiin a sisan pawtna apan a siang ding. Hiai pen pasal hiam numei hiam neinu adia dan ahi. A neih in belamnou a chin kei leh vakhu kop khat hiam, vapalnou kop khat hiam a tawi ding ahi. Khat halmang thillat dingin, khat pen khelh thoihna dingin siampu in kilemna a bawlsak dia, huchiin a hong siang ta ding, chiin gen in, a chi hi.